У Черкасах продовжують встановлювати індивідуальні теплові пункти. У житлових будинках з'явилося уже 7 нових систем теплопостачання. До весни черкаські тепловики модернізують ще 103 будинки. Водночас із утепленням багатоповерхівок комунальники проводитимуть просвітницьку роботу. З наступного тижня ми плануємо розпочати таку серію зустрічей з жителями будинків. Тобто ми хотіли б, по-перше, всім жителям будинків продемонструвати це обладнання, пояснити принцип його роботи, пояснити, що відтепер ці будинки самі визначають, скільки їм відбирати теплової енергії. Нагадаю, індивідуальні теплові пункти у місті встановлюють за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Співпрацю розпочали ще 2 роки тому. Головна мета двосторонньої угоди – провести модернізацію системи теплопостачання міста та заощаджувати на теплі. Більше про енергозбереження ми поговоримо із гостем студії. Сьогодні до нас завітав Євген Букань, заступник директора комунального підприємства «Інститут розвитку міста». Вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. У черкаських будинках встановлюють індивідуальні теплові пункти. Розкажіть більш детально про цю програму і як можна стати її учасником. Да, дійсно, на сьогодні за кредит ЄБРР встановлюють індивідуальні теплові пункти. Це 109 теплових пунктів, 103 дома. Тепловой пункт представляет собой оборудование из основных узлов, состоящих это теплообменники, циркуляционные насосы, узел учета тепла и датчики, которые регулируют подачу тепла в зависимости от температуры окружающей среды. На сегодня ЭТП устанавливается в 103 дома, это в основном район Юго-Западный и район Рездвяный. И дома отобраны так, чтобы это были дома, которые отапливаются от одной котельной. Это модернизированы были 2 котельные, как раз котельные Юго-Западного района и района Рездвяной, переведены из 4-трубной системы подачи тепла на 2-трубную. И чтобы увидеть результат в целом проекта, было принято такое решение. Скажите, пожалуйста, какие еще формы работы и обеспечения энергоэффективности проводятся в нашем месте? Ну, скажем, наш город один из, скажем, первых и лучших в направлении энергосбережения. Проверить это достаточно легко. Вы на украинском языке в поисковик интернета вводите «когенерационная установка» или ИТП, и 90% ссылок – это будут Черкасы. И на нас обращают внимание программы, международные программы, которые работают в энергосбережении. У нас хорошая кредитная история, нам помогают финансировать наши программы. И на сегодня в Черкасах работает и котел на биотопливе на Менделеева, проект окупился, он продолжает работать. В Черкасах частично поменены теплотрассы и продолжается их замена. В Черкасах с 2005 года работает когенерационная установка, и в этом году еще закупили 3, и они будут работать. В Черкасах город один из первых, которых вел софинансирование домов ОСББ в вопросах утепления, замены теплотрасс, внедрение систем учета и индивидуальных тепловых пунктов. Скажите, пожалуйста, чи планируется в перспективе проводить работы из утепления фасадов житловых будинків саме за кошт міста або за умов співфінансування? Только условий софинансирования и если это дом ОСББ. Зрозуміло. Тобто місто оплачувати нам це поки що не буде, так? На сьогодні кожен є собственником свого жилья і тому должен заботиться не тільки о ремонті своєї квартири, но і в общем о ремонті дома, де він проживає, тому що його квартира з дорогим ремонтом буде на ринку рівно стільки ж стоїть, скільки і сусідська квартира, де немає ремонту. Тому треба вкладати гроші і в криші, і в комунікації, і утеплятися. І от перший шаг установка ІТП дасть по економію средств, это где-то 15-20%, а чтобы ее увеличить, следующий шаг – это утепление фасада, это регуляторы на батареях, это замена окон, ремонт крыш, утепление подвалов, и это приводит от 35 до 40%. И в Черкасах есть к тому примеры, это ОСББ Сумгаитская 19-1, где люди имели уже ИТП, его установили при строительстве дома, но утеплив фасад, они результат получили снижение платежей за тепло практически в 2 раза. Сьогодні у міськвиконкомі відбулася зустріч із головами ОСББ у рамках проекту ЄС «Ініціатива з енергозбереження в будівлях». Які перспективи для нашого міста дає цей проект? Да, дійсно, сьогодні
Были представители программы ЕСИП. Эта программа финансируется Евросоюзом. И сейчас проект разрабатывается, скажем, в общем от создания ОСББ до внедрения туда энергосберегающих технологий и доведения его до конца. И вместе с пакетом различных предложений по финансовых схем на реализацию этого проекта. И опять же, это появление здесь представителей Евросоюза показывает на то, что Черкассы в энергосбережении у всех на слуху, и был отобран именно наш город для проведения такой программы. Зрозуміло, дякую вам за детальні відповіді, дякую, що завітали до нас у студію. До побачення. До свидания. А я нагадаю, сьогодні гостем студії «Віка новин» був Євген Букань, заступник директора комунального підприємства «Інститут розвитку міста».